Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der dräizéngter Episode. Sou, mir si lescht Kéiers jo just hei stoe bliwwen. Mir mussen u sech nach puer Pokémon méi fänken an nach puer Kundschafte maachen, fir dass mer den nächste Stär kréien. Wat dat heescht e bësse sammelen, e bësse kämpfen. Voilà, da géif ech einfach elo mol soen, gi mer zeréck. Bis an d'Lager, bis an d'Lager, bis, dach bis an d'Basislager. Kucke mer soss mol eng Kéier wou dat drun ass. Da kënne mer eis hei e bësse raschten. Esou heele mer eis Pokémon, respektiv beliewe mer se erëm. An da kënne mer weider lassleeën. An hei beim Professer natierlech kënne mer jo erëm kucken, wéi wäit mir sinn. Ja, dat ass schued, wann se fortlafen. Näischt dovunner war u sech sënnvoll. Chat gëtt et. Dat dann ass vielleicht déi aner Bitissas oder wat? Okay. Ja, an dann hu mer hei e Georock gefaangen. Ok, maja elo wou Igelava u sech besiegt ass, kucke mer nach fir nach een, zwee Pflanze-Pokémon hei an der Géigend ze hunn. An dann géif ech soe gi mer erëm beim Zelt kucke wat eis dat Ganzt erëm abruecht huet. Wéi gesot, dat war elo 10 Minutten Mini-Farmen, kéint een dat esou soen. Ok, hei si mer schonn op déier Plaz. Oh oh. Nee, hei ass net sécher. Okay, nach 590. Dann dofir musse mer dann déi eng oder déi aner Klengegkeet elo nach maachen, an zwar d'Steng mathuelen. An dann wierkele mer e bësse ronderëm, net dat, wierkele mer e bësse ronderëm, an zwar fir Pokéball. Da waart nach den Igelava liewen, andeems mer e bësse raschten. An da géif ech soe gi mer dohannen hin a puer Glibunkele fänken. Oh. Da steet deen einfach hei esou. Komm mer probéieren einfach mol eng Kéier direkt ze fänken mat engem Schwerball oder hm, probéiere mer mol. Okay, schon eisen zweeten Glibunkel. Probéiere mer elo do mat der Klengsteen ze fänken. Ah nee, dee wëll och direkt e Kampf. Ok, mol kucke wéi wäit mer grad sinn. 10 Aufgabe schonn. Dat kéint awer eventuell schonn genuch sinn. Okay, cool. E bësse geféierlech dat gemaach, vue que dass den Elite-Pokémon just e puer Meter vun eis ass, mee huet jo geklappt. Um zweeten Komm mir kucke mol wéivill mer da gefaange kréien ouni dass en eis mierkt. Iergendeppes huet eis bemierkt. Et war awer net hien. Ah, et ass hien. Okay, de Groussen huet eis nach ëmmer net bemierkt. Okay, do hanne liicht iergendeppes, gesitt der et? Okay. Well, da géif ech soen, ass Zäit fir mol eng Kéier iwwerpréiwen ze goen, ob dat net schonn duergeet. Ah, okay. Ech muss dann nach méi wäit fortlafen. Bis dat rout A uewe verschwënnt. Anerwäerts kënne mer net schnell reesen. Voilà. Ah, nach 250 Stéck. Okay. Ech gi soen, mam Elite Paras hätte mer awer déi 250 erreecht. Top. Naja, dann gehen wir mal eng Kéier kucken. Nach 50 Punkte, wierklech? Voilà, dat huet e misst u sech gewiescht sinn. Voilà, mär kënnen endlech hir Bescheed soe goen, wéi nächst Kéier, nee net nächst Kéier, also d'Regie wëll elo wierklech gären, dass mer et eréischt nächst Kéier maachen, nee, also mär hunn eis elo hei ofgequält fir den drëtte Stär ze kréien, dann wann ech glift, elo wëlle mer awer och gäre kucke wéi mer eisen wuelverdéngtenen drëtte Stär kréien. Ok, d'Regie seet nëmmen nach de Stär kréien, dann ass awer definitiv eriwwer. Wann ech gleeft, dat hu mer bis elo alles erreecht. Ok, hätt e bësse méi kéinte sinn, wëll ech net ofstreiden. Mir hunn nämlech hei och Georox, hätte mer och kéinten och Paras direkt fäerdeg maachen. Mee eise But war awer haaptsächlech eisen wuelverdéngten drëtte Stär ze kréien. Voilà. Oh, mir kréien elo Superball. A Pokémon bis Level 40 gehorchen eis. Okay. Wat kréie mer nach? Superball-Uleitung, ja. An dat neit Gebitt natierlech. Kobaltküstenland. Okay. Naja, wéi versprach. Äh, bah. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like, eise Partner Le Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!